Anih mĭt wa ƀing gơyut, binh đoàn 75 tơhnal prŏng čŏk čŏng amăng kual năm bruă Tây Nguyên, anih hmâo lu djuai mơnuih Asia hơdip. Hăng dua bruă pơčah phŭn, laih dơ̆ng kơjăp bruă than, arăng pơak pơtlep hrŏm, hăng kiăng rơđĭ dram gơnam lŏn čar. Yua anŭn bruă pơkŏ pơjing tơpul grup tŭ wai lăng, tui hmâo binh đoàn pơklă rơđah, hmâo bruă ngă jum păn. Mơ̆ng anŭn, gơ̆ng anih ƀu pơdơi pơkơjăp, gah gơ̆ng pơkŏ, ngă bruă sĭt, hăng lăng yôm pơtŏp bruă than, pioh pơđĭ glông rơgơi thâo, hăng tơlơi tui pơblah, mơ̆ng tơpul grup tŭ wai pơkiăng, pơkŭp črăn djă kơjăp rơnang mơak ƀơi gơ̆ng anih čŏk čŏng. Tơdơi mơ̆ng ngă kiăng bruă pơjâo kiă pơjing ƀơi gơ̆ng anih, tơpul grup tŭ wai lăng pơgak mơ̆ng công ty 72 djơ̆ gah binh đoàn 15, pơtlep noh tram cấp ủy chính quyền kual Ƀôt Lan, tơpul grup công an tling tơhan wai pơkiăng kual mơguai tơlăt ia, hrŏm anŭn tlĕ pơtruh kiă tơm kơ Ƀôt Lan, pơkŏ pơjing pioh kiăng črâo pơblang lŏm pơtrŭt anăp plơi, ngă djơ̆ klă hơdră sơlĕt mơ̆ng đảng chính sách kơđi phiăn kơnuk kơna, pơtruh kiă tlu kru truh pơtlep noh tram kŏ sang, kiă rơđĭ dram gơnam pơkŏ pơjing, tơlơi hơdip kru hiam bruă rơgơi. Yua či kiăm hrŏm hăng tơm kơ tơlơi thâo črâo pơblang, amuñ hluh yua tơ anŭn, công nhân mơ̆ng anăp plơi nanao tŭ đaŏ, hơđong kơjăp pran jua kiă pơjing. Mă mơ̆ng anŭn rơnang mơak, amăng kual năm nanao tui pơkơjăp, ƀu truh hmâo tơm ta tơlơi bruă tơnap. Hmâo tơpul grup tơhan anăp plơi tŭ wai pơgang nanao truh hmâo črâo pơblang kâo hăng anăp plơi nanao hơđong kơjăp pran jua. Ƀu hmư̆ tui hiăp mơnuih sat pơčut pơsơr, lŏm pơtrŭt anăp plơi mŭt nao tăm bruă kiă công ty, pioh kiăng kơ hmâo rơnuh hrơi bĕ hơđong kơjăp tơlơi hơdip. Pơklă tơlơi bruă kiă kŏ pơjing tơpul grup tŭ wai lăng pơgang jing lĕ, sa amăng tơm tơlơi bruă pơjâo kiă jum păn, pơgơ̆p črăn wai pơgang rơnang mơak tơlơi kơđi čar, pơwih brơi kiă rơđĭ dram gơnam lŏn čar ƀơi Ƀôt Lan. Hrơi blan rơgao, binh đoàn 75 lăng yôm pơkŏ pơjing, tơpul grup tŭ wai lăng pơgang kơjăp pơtlep noh tram, pơtruh kiă tơlơi bruă pơjâo pơkŏ pơjing, hăng anih sim drô ƀơi tơm gơ̆ng anih công ty grup kiă pơjing djơ̆ gah. Truh kơ ră anai, binh đoàn rơbeh črăn pơkŏ pơjing laih tơpul grup tŭ wai pơgang hmâo rơnuh djơ̆ hơdră, tui kơjăp bruă phao kơtuang prăp pre tui djơ̆ tơlơi jao pơkă. Ƀing mơi nanao črâo pơblang công nhân či kiăm bruă đăk pa, wai pơgang dram gơnam, tơdăk mơ̆ng truh hmâo tơlơi bruă brơi lĕ pơthâo, brơi tơpul grup tŭ ƀiă wai pơgang pioh kiăng tañ hmar pơsir brơi, hrŏm tơlơi bruă kiă pơjing kiă rơđĭ dram gơnam sang anŏ kual Ƀôt Lan. Amăng bruă kŏ pơjing hrŏm pơkơjăp rơtuh hmâo, bruă pơtăp pơrơjang tơpul grup tŭ wai pơgang tui hmâo binh đoàn 75 lăng yôm. Yua tơ anŭn, rơgriu kơ pơtăp pơrơjang tui črăn tơlơi črăn bruă, gơ̆ng anih tŭ hmâo, pơtăp pơrơjang djơ̆ hăng tơlơi ƀeh jan mơ̆ng kual năm ngă bruă, ƀơi yua anŭn, nanao pơkŏ pơtăp bruă tơhan, pơtăp pre pơgang hăng pơkŏ tơm kơ tal pơplông, pơkă tui klă. Tơlơi bruă pơkŏ pơtăp bruă tơhan, pơtruh kiă djơ̆ hăng tơlơi pơtơm, phŭn gơ̆ng sĭt nik pơkơjăp. Nanao pơtăp hơtơm kơ hơdră mơneč pơpleh, pơsir brơi hơtơm ta tơlơi bruă čuă ƀu hmâo, pơtlep noh hrŏm kơjăp kơplah, pơtăp bruă tơhan hăng pơtô pơjuăt tơlơi kơđi čar hăng kiă djơ̆ tơlơi jao pơkă. Rơgao kơ pơtăp tơlơi bruă tơhan, cán bộ tling tơhan tŭ wai pơgang thâo kơjăp anăm anih, tơlơi tui bruă pơjâo, mĕ juar guăt hơtơm kơ dram phao tui prăp pre, bruă kiă wai lăng pơtăp bruă tơhan, hmâo tlu kơ tơlơi pơplih, phrâo hăng pơkơjăp, pơtăp tơlơi bruă tơhan, pơkă tui hmâo 75 truh 80 črăn tuh, rơgơi thâo pơtlô. Yua kơ tui pơkŏ pơkơjăp pơtô pơjuăt, pơtăp tơlơi bruă tơhan kơjăp, yua tơ anŭn, tơlơi bruă kiă mơ̆ng tơpul grup wai pơgang binh đoàn 75, pơkă tui sĭt nik hăng klĕ phŭn gơ̆ng, amăng tơlơi bruă pơtlep noh tram, hơtơm tơpul grup amăng tơlơi bruă rơwai pơthâo tơlơi pơhing, thâo mơta bruă, ngă djơ̆ hơdră pơčrông pơtlep noh tram, wai pơgang rơnang mơak plơi pla, rơnang mơak kual mơguai lŏn ia, ngă kiăng tơlơi bruă pơjâo, bruă kiă wai pơgang bruă kiă pơjing, wai pơgang dram gơnam mơ̆ng gơ̆ng anih. Hrŏm anŭn, tŭ mŭt nao tăm, hmâo tŭ jua, bruă pơjâo wai pơgang rơnang mơak, hơtơm anih phŭn, mơ̆ng tơm čar Tây Nguyên. Tơpul grup tŭ wai pơgang mơ̆ng công ty nanao pơtlep noh tram hăng tơlơi bruă pơkơjăp rơnang mơak amăng ƀâo, kơplah hơtơm kơ grup ngă bruă amăng kual năm mơ̆ng kơđông hăng hơtơm kơ grup bruă kiă pơjing mơ̆ng công ty. Rĭm kơ blan kơplah hơtơm gơ̆ng anih leng kơ pơkŏ jơnum, rơwai pơčrông tơlơi pơhing mơta bruă truh hmâo amăng kual năm, nanao pơkŏ pơjing hơdră pơčrông kơsem lăng, wai pơgang rơnang mơak amăng kual năm. Hrŏm ƀơ̆ng huă, hrŏm dŏ, hrŏm kiă pơjing, rĭm kơ hrơi, ƀơi kual dlăm năm taih, ƀơi hơtơm kơ plơi pla, kual mơguai lŏn ia, cán bộ tling tơhan, tŭ wai pơgang mơ̆ng binh đoàn 75, jing laih anih kơnang kơjăp, tŭ đaŏ kơ ană plơi hăng pơrih kơ bruă. Pơgơ̆p črăn kŏ pơjing, bruă kơdŏng pơgang kơjăp ƀơi kual mơguan rơđah. Tơpul grup tơhan ană plơi tŭ wai pơgang dleh hăng glăk jing hơdôm kơ gơ̆ng mơguai hơdip, hrơi mlam wai pơgang rơnang mơak kual mơguan rơđah hăng tơlơi hơdip rơnang mơak kơ ană plơi.